Clwb Creu Cyw. Nawr, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn barod i greu gyda fi heddi, ac wedi casglu popeth sy'n angen arnoch chi yn barod. Nawr, na gyd sy'n angen yw canol rolin papur cegin, brwsh paint a pin felt du, siswrn, darn o gardfwrdd neu bapur sydd ddim yn wyn, felly glas neu melin neu be bynnag yn iawn, wedyn paint a hefyd dŵr i olchi'r brwsh paint. Nawr te heddi, i ni yn mynd i wneud cwningod bach y pasg neu'r gwanwyn, a ni'n mynd i ddechrau drwy ddefnyddio y rolin cardfwrdd yma yn fan hyn. Nawr, na gyd sydd angen i chi wneud yw rhoi'r siap cilch yma mewn yn y paint gwyn. Felly, bant y ni, neu ni, yn ofalus yn y paint gwyn yma. A nawr, mae angen i chi i brintio fe ar y darn yma o gardfwrdd neu bapur sydd gyda chi. Fel yna. Ei, yw'n edrych yn dda. Nawr dyma fydd wyneb y gwningen. Nawr dwi'n mynd i wneud sawl un. Sawl un dylen i wneud, gwedwch. Tair? Ie, tair gwningen fach. Un lan fan hyn te. Da iawn. A dwi'n mynd i wneud un. A rei pwys nôl fyna. Fyna dwi'n meddwl. Dyna ni, reit, mae wyneber gwningod wedi'i wneud, ond mae angen clustau ar gwningod, yn dose. Felly, defnyddiwch ochr arall y rolin cardfwrdd a gwasgwch y ddwy ochr i mewn. Yna, chi'n gweld? Dyna ni, a chi'n creu siap, wel, siap rhwng diamwnt a hirgrwn, fydden ni'n gweud. Siap fel clust. Gwningen. Nawr te, rhowch yr ochr yna nawr, yn y paint gwyn. Fel yna. A'i roi ar ben y cilch. Oho, dyna ni, un glist i'r gwningen. Nawr, mae eisiau dwy glist ar bob gwningen arno ni. Felly, un arall yn fyna. Hei, da iawn. Nawr te, mae angen wneud y ddwy gwningen arall. Sawl gwningen sydd gyda chi? Sawl un i chi wedi wneud ar eich darn chi o bapur? Chi wedi dilyn fi ar ei tair? Neu falle bod chi wedi wneud rhagor felly? Un glist fyna. Dwy glist. Dyna ni. Ac un ar ôl gyda fi wneud. Un glist o fyna. Dyna ni. Ac un glist ochr draw. Dyna ni. Oh, gwych. Mae da fi dair gwningen fach yn fyna nawr. Reit, y nesaf mae angen rhoi wynebau iddyn nhw'n doser. Reit, y busi gyda nhw gwedwch dwy lygad fel ni. Felly, dwy lygad i bob un. Gyda'r pin felt du sydd gyda chi. Dyna ni. Un. Dwy lygad. A wedyn, trwy'n bach smwt. A whiskers ydyn nhw gyd wedyn. Felly, triongl bach. Fel trwy'n. A wedyn whiskers. Llinellau. Yn dod mas o'r trwy'n fel yna. Ei, mae'n edrych yn dda. Da iawn, yma un ar ôl gyda fi. O, tair gwningen bach. Gwych. A dwi'n siŵr bod nhw i gyd yn hapus iawn yn rhedeg o gwmpas yn fyna. A beth am i ni orffen y llun yn iawn, newn ni roi blodyn yn y gornel yn fan hyn. Nawr, mae angen y siswrn anwch chi i wneud y darn yma. Felly, byddwch yn ofalus iawn a gofynnwch am help rhywun. Newch doriadau bach yr holl ffordd rownd y darn o gardfwrdd yma. Nawr, rhyw un centimetr neu bach rhagor falle, os ydych chi eisiau, yn dibynnu ar maint eich blodyn chi.
os ydych chi eisiau mawr, mawr, mawr. Yr holl ffordd rownd. Dyna ni, cofiwch i fod yn ofalus bron o gorffen. Nawr, dyma angen i chi blygu'r holl darddau yna. Mas wedyn, fel yna. Chi'n gweld? Dyna ni, a gwthio nhw lawr fel yna. A dyna fydd siap eich blodyn chi. Nawr, mae gyda fi baint coch yn fan hyn, felly dwi'n mynd i wneud blodyn coch. Yn goch, nawr te. Mae angen gwasgaru'r paint ychydig fel bod y paint yn mynd ar y cardfwrdd i gyd. Dyna ni. A nawr te, mae angen i chi i roi'r cardfwrdd yma yn y paint. Felly bant yn ni a'i wasgu lawr fel bod paint yn mynd ar bob darn. Reit te. Dyma'r foment fawr. Odi hwn yn mynd i weithio. Pawb i groesi bysedd. Am flodyn. Hyfryd. Dewch i ni weld. I dau tri. O, mae di gweithio bron o bod. Felly na'i wasgu lawr ychydig eto. Ar y darnau yr ochr yma. A dyna ni. Mae di gweithio. Nawr te, cymerwch y brwsh paint eto. A rwch gylch yn y canol yna. I orffen y blodyn yn iawn. Dyna ni. A dwi'n mynd i olchi'r brwsh nawr achos mae angen pyrfa ar y cwningod yma. I chwarae. Felly. Dwi'n mynd i roi porfa ar wylod y dudalen i gyd, gyda paint gwyrdd. Felly, dyna ni. Llun hyfryd ar gyfer y pasg neu'r gwanwyn. Dyna ni. Llwch chi roi hwn fel anreg ar ywun wedyn os chi eisiau. Dyna ni. Dwi'n siŵr fydd y cwningod wrth ei boddau yn chwarae yn y porfa hir yma. Dyna ni. Mae'r lluniau yma wedi'i creu gan ddefnyddio y rholiau cardfwrdd yna yn unig. Gwych ynddo fe? A gallwch chi wneud pob mathau o siapiau wahanol gyda'r rholiau cardfwrdd. Byddwch o'r greadigol eich eisiau. A chofiwch, os ydych chi yn mynd ati i greu, falle byddwch chi wedi gwneud llun tebyg un fi heddi, neu falle byddwch chi wedi gwneud rhywbeth hollol wahanol ac unigryw. Wel, tynnwch llun o'ch campwaith chi, a wedyn, rhowch y llun yna yn y sylwadau o dan y fideo yma, fel bod fi'n gallu gweld eich campwaithiau chi i gyd. A dyna ni! Dwi wedi gorfod y llun! Gan ddefnyddio paint coch, gwyn a gwyrdd fel Banner Cymru. Felly, dwi'n mynd i ddangos y llun i chi nawr. Dyma ni! Llun ar gyfer y gwanwyn. O, hyfryd! Ei, gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint â fi heddi. A welai chi gyd yn fuan. Tra, bawb!